Sarupo nan lah kito maklumi, bahwa sistem budaya atau pamarintahan adat Minangkabau tabagi kapado duo sistem atau disabuik juo dengan lareh nan duo, yaitu, yang partamo, lareh Koto Piliang, ado juo nan manyabuik lareh nan bunta. Yang kaduo, lareh Bodi Caniago, ataupun disabuik pulo lareh nan panjang. Datuk Mustan. Datuk Sinaro Kuning. Ya. Datuk Musati. Ya. Datuk Tumenggung. Ya. Datuk Gondorajo. Ya. Datuk Jotapang. Ya. Datuk Sinaro Mudo. Ya. Ketua Karapatan Adat Nagari, Pak Wali, Ketua Pemuda. Tentu imbauan kami, kok nembak balamat, malanting batangkuk, kami imbau kantirekan Datuk Musutan, Datuk Musati. Karano dicaliak rupo di sinan bapandangan kapado ari nan sarupo kini. Antah di ari nan elok, kutiko nan baiak, nan bak samusim bungo kambang, anjuran balalu di sino, saling batatak nan tu lalu. Iyo. Kaduo pantun sayo, tampak pantun dahulu di bawah kepala kali, samanjak maso nan dahulu, tigo lembago adat nan tajadi. Mano dikatokan tigo lembago nan tajadi, nan partamo adat baso jo basi, nan kaduo adat seni dalam carano, nan katigo adat sambah manyambah, sarato tigo sarato minum jo makan. Iyo. Ruponyo dek urang tuo Datuak Pangurusukan salaku silang nan bapokok, karajo nan bapangka, tantu bak ibarat mangaji dan bualek mambilang dari baso. Tantu nak diambiak kali nan partamo satantang adat baso jo basi. Iyo. Karano dicaliak rupo di silang bapandangan sabalah tangan dan kiri kanan Datuak Pangurusukan. Kok jauah lambek ka sansang, kok dakek lambek ka sapuak, ampia pun lambek ka pambaunan. Dek urang tuo Datuak Pangurusukan salaku silang nan bapokok, karajo nan bapangka. Disusun jari nan 10, ditakokkan kapalo nan satu, ampun baribu kali ampun, ampun jo maoh ka mintak kapado sagalo kanti rekanan Datuak Pangurusukan, mamintak kapado nan sidang nan taduduak malalui Datuak Pangulu Sati. Iyo. Jadi, kok itu bana nan manjadi buah panyampaian daripado urang tuo Datuak Pangurusukan. Siko dek kanti rekanan Datuak Pangurusukan tadi, kok jauah lah disosong jo galak, kok dakek lah basapo jo muluik manih, kok ampia pun lah baibau naiak. Lareh Koto Piliang adolah salah satu sistem pamarintahan adat Minangkabau nan batumpu kapado sistem aristokratis, artinyo, pamarintahan oleh kalompok istimewa atau kelas bangsawan. Sistem pamarintahan adat nan ko dikambangkan dek Datuak Katumanggungan. Salah satu ciri dari Lareh Koto Piliang adolah gala pusako atau panghulu indak bisa digantikan sabalun nan mamacik gala pusako maningga. Samantaro, Lareh Bodi Caniago adolah salah satu sistem pamarintahan adat Minangkabau nan batumpu kapado musyawarah dan mufakat, atau disabuik juo mamakai sistem demokrasi. Sistem pamarintahan adat nan ko dikambangkan dek Datuak Parpati Nan Sabatang. Salah satu ciri dari Lareh Bodi Caniago adolah gala pusako atau panghulu bisa digantikan, meskipun nan mamacik gala masih iduik. Di siko silang nan bapangka, karajo nan bapokok, dek urang tuo Datuak Pangurusukan. Sabalun zahir ka dinyatoan, batin ka dimukaman. Tantu dek ingek mamaliaro, imat malapangan, sipaik batanyo di bawah payuang panji Datuak Pangurusukan. Tantu kok kilek baliung lah samo ka ateh, bayang aia lah samo ka muko. Iyo. Namun nan baitu. Bana. Iyolah satobang saulun, tunggok satongkam, Datuak Sutan dengan kanti rekanan. Kan dulu Datuak Sutan. Sampai Datuak Sinar Kuning. Bilang. Sapanjang bonau nan katongah dari silang nan bapangka, karajo nan bapokok, kapado kanti rekan Datuak Sutan malalui Datuak Sinar Kuning. Sapanjang kato lah bajawab, nan gayuang lah basambuik. Artinyo bana, nan manjadi tujuan maksud niat sangajo di dalam payuang panji Datuak Pangurusukan pado ari nan sariko kini. Jawaban dek kanti rekan Datuak Pangurusukan malalui Datuak Sinar Kuning lah satuju samo maksud lah saniat sangajo. Artinyo, Nan Datuak Pangulu Sutan inggok sacungkam, tobang sapunu sarato jo kanti rekan. Kan itu Datuak Pangulu. Iyolah. Kok itu jawaban kanti rekan Datuak Pangulu Sutan malalui Datuak Cando Kuning. Silang nan bapangka, karajo nan bapokok, lah sanang dalam ati, lah sajuak dalam ati. Datuak Cando Kuning. Iyolah. Salapi lai bana dipasampai kapado kanti rekan Datuak Pangulu Sutan malalui Datuak Cando Kuning. Karono pado ari nan saiko kini, di bawah payuang panji Datuak Pangulu Sutan manyatokan kapado kanti rekan ataupun kanagaran Koto Baru, codiak bagonti, godang balegok. Iyo. Tontu dalam hal ko, secaro kok kocik banamo, tontu godangnyo bagola. Iyolah. Dalam hal ko, tontu dalam payuang panji Datuak Pangulu Sutan, tontu kok bulek basa golek, picak basa layang. Iyolah. Jadi, kami persilakan kapado Mungkin dalam hal ko dikatokan adu betong sutek babilang, tubuah nan sarupo iko nak basuo dalam sakali satahun, tontu mau dalam hal ko kami sampaikan kapado kanti rekan Datuak Sutan malalui Datuak Kuning, tatantangan nan ka manyampaikan, manyirahan ka bumi, mamandang ka langik, tontu dikatokan beko, usek jalo kumpulan ikan adolah karapatan adat, dipaserahkan kapado karapatan adat. Nah, pandailah kami dalam hal tu, di mano letak konaknyo, nah, kami lah dalam hal tu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Cucu kapanakan Datuak yang ado dalam nagori, pado ari ko, Jumat, tanggal 10 Februari tahun 2023, akan dilewatkan ompek kini limo sijinjing di kaum Datuak Pangulu Sutan, suku Malayu Itam. Dalam hal ko yang akan disampaikan oleh Ketua KAN Nagari Koto Baru, kepada Ketua KAN ambo persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Syukur alhamdulillah kita ucapkan kepada Allah Subhanahu wa Taala, yang mano pado ari ko, tanggal 10 Februari tahun 2023, telah sukses batokak pangulu dalam suku Malayu kaum Datuak Sutan. Alhamdulillah. Jadi, salawat dan salam tak lupo pulo kito kirimkan pado arwah Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi, sampailah dengan saat yang mendebarkan atau saat yang membahagiakan. Sebelum kami bacokan ompek kini limo sajinjing di dalam kaum Datuak Pangulu Sutan. Jadi, di ateh umah tadi, olah dilawakan malalui rekan-rekannyo, cuman sajo kocik nan banamo, godang nan bagolau, Ulun dibacokan deh. Jadi, saat ini ambolah yang akan mambacokannyo. Jadi, nanti ndaknyo iyo taubek ndak neh panasaran kito tu. Bahagia ndak kito setelah kito bacokan Ompek Tini Sijinjing di dalam kaum Datuak Pangulu Sutan. Baiklah, ambo ka mambacokan dengan mengucapkan Bismillahirrahmanirrahim. Jadi, kami mulai dulu dari bawah ka ateh. Urang tuo Datuak Pangulu Sutan. Satu. Ponira. Ponira. Yang bagola Bayang Budiman. Jadi, urang tuo satu Datuak Pangulu Sutan, yang bagola Bayang Budiman. Urang tuo Datuak Pangulu Sutan nan kaduo, banamo Suharlon Bayang Budiman. Jadi, samo gola-gola. Jadi, kami persilakan, Pak. Hah? Angek, Cok. Bajalan nyuruakan kaki lah. Nah, ikolah urang tuo Datuak Pangulu Sutan yang manjago bari jan lipu, pusako nan jan sumbing. Nah, ikolah urang tuonyo kaum Datuak Pangulu Sutan. Nan kaduo, Dubalang Datuak Pangulu Sutan. Iko manjalang nan jauah, manjapuik nan dakek. Tapalintang patah, tabuju lalu untuk hal kebenaran, untuk menegakkan kebenaran. Jadi, baiklah kami bacokan Dubalang satu, Zulpami. Golaunyo Dinding Batu. Dubalang kaduo, Dedi Asmara. Golaunyo pun Dinding Batu. Ikolah Dubalang Datuak Pangulu Sutan. Kemudian katigo, Malin Datuak Pangulu Sutan. Ikolah sulu bendang dalam nagori. Yang partamo, Ambia S.Pd.I. Baliau bagola Kalipa. Ambia S.Pd.I. Ado Ambia tu. Ah, mari. Yang ka bawa namo hadir. Tan lo mak buat. Iyo tu jan tinggi jadi urang. Kurang badan ang lah godang aja. Oh, abang. Sedikit dah. Ah, ikolah Malin Datuak Pangulu Sutan. Ah, yang kaduo, Hasan Basri, golaunyo pun Kalipa. Hasan Basri bagolau Kalipa. Ikolah Malin Datuak Pangulu Sutan. Walaupun Malin Datuak Pangulu Sutan, iko Malin niniak mamak. Soalnyo Malin tu sakitab. Nan kaompek, Monti Datuak Pangulu Sutan. Yose Wulang Ngare. Nagari Koto Baru Dharmasraya adolah salah satu nagari nan mamakai sistem pamarintahan Lareh Bodi Caniago. Cadiak baganti, gadang bagelau, patah tumbuah hilang baganti, pusako lamo itu juo. Pangulu Datuak Pangulu Sutan, nan pucuak bulek baurek tunggang, ibarat baringin di tangah koto namonyo, batangnyo tompek basandau, ureknyo tompek baselo. Ha, ikolah Pangulu Datuak Pangulu Sutan nan banamo Muhammadi. Hari ko, Jumat, tanggal 10 Februari 2023, suku Malayu Aia Itam atau disabuik juo suku Malayu Koto Tinggi di Kanagarian Koto Baru Dharmasraya maadokan alek batagak panghulu nan bagala Datuak Panghulu Sutan dengan susunan kabinet nan disabuik juo ampek jinih limo sajinjiang sabagai barikut. Penghulu Muhammadi, gala Datuak Penghulu Sutan. Monti atau Wakil Penghulu Yose Wulangare, gala Monti Sutan. Malin atau Suluh Bendang, yang partamo, Ambia S.Pd.I., gala Khalifah. Yang kaduo, Hasan Basri, gala Khalifah. Dobalang, yang partamo, Zulfahmi, gala Dinding Batu. Yang kaduo, Dedi Asmara, gala Dinding Batu. Urang tuo, Suharlon, gala Bayang Gudiman. Yang kaduo, Ponira, gala Bayang Gudiman. Alek batagak penghulu ko dihadiri dek saluruah niniak mamak nan ado di Kanagarian Koto Baru, antara lain, Datuak Tumangguang, Datuak Panghulu Sati, Datuak Bandaro Kuning, Datuak Bundo Rajo, Datuak Rajo Patopang, dan Datuak Sinaro Mudo. Di samping itu juo, hadir Ketua KAN Koto Baru, Wali Nagari Koto Baru, Ketua Pemuda Nagari, sarato sabagian besar cucu kamanakan nan manaung di bawah payuang panji Datuak Panghulu Sutan. Semoga ampek jinih limo sajinjiang, suku Malayu Aia Itam, kaum Datuak Panghulu Sutan, manjalankan amanah ko dalam keadaan babiduak laju antau salosai. Amin. Datuak Sinaro Kuning. Iya. Kambali ambo imbau Datuak Sinaro Kuning ataupun umumnyo kapado kanti rekan Datuak Pangulu Sutan ataupun undangan kami yang hadir pado ari nan saiko kini. Mungkin akan kami imbau satu persatu, lah likuik pulau di Tanjuang dalam balkon. Sasuai di awal panyampai kami tadi, kok adat nan tigo namonyo, kini lah tibo di kali nan tarakhirnyo, yaitunyo sombah manyombah sarato minum jo makan. Di siko dek urang tuo Datuak Pangulu Sutan. Di layang pandang jauah, tukiak pandang dokek, satontang edang nan ka tongah. Kok nasi nan baedang mintak samo kito makan, aia nan batuang mintak samo kito minum. Di siko, dek urang tuo Datuak Pangulu Sutan, sabalum nasi nan baedang ka kito makan, aia nan batuang ka kito minum, karono kito lai manuju ka nan elok, mukasuik lai ka nan baik. Mamintak silang nan bapangka, karajo nan bapokok, kapado kanti rekan Datuak Pangulu Sutan malalui Datuak Sinaro Kuning, mintak digantuang tinggi di kalian dalam. Supayo nan dilewakan pado ari nan saiko kini, salamat dari awal sampai akhirnyo, dunia dan akhirat, artinyo, baurek tunggang, bapucuak bulek. Situ sumbar Datuak Sinaro Kuning. Mungkin lalu kinan sumbar tadi dipasampai dengan ibu Datuak Sutan tadi. Karono, tunjuak di dalam katongah tadi, tantu mah, lah nyato di kito basamo. Nan kini dek urang tuo Datuak Sutan, dibalin kato ka pangka, samulo gayuang ka barobek, tentang kanan ka tangah. Iyolah. Adopun edang nan ka tangah, nasi nan talatak mintak samo kito makan, aia nan tatuang mintak samo kito minum. Iyolah. Sabalum nasi nan talatak ka kito makan, aia nan tatuang ka kito minum. Dek karano kito manuju ka nan elok, bakopik ka nan baiak, yaitunyo. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. رب اجعلنا مقيم الصلاة ومن ذريتنا ربنا وتقبل دعاء. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. ببركة الفاتحة. اللهم صل على محمد. سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد.